Levitiko vahe 18, veesi 5. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻIo, te mou tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni mo ʻeku ngaahi konisitūtone, ʻa ia ka fai ʻe ha taha te ne moʻui ai. Ko Sihova au. Te u toe fakalea. ʻIo, te mou tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni mo ʻeku ngaahi konisitūtone, ʻa ia ka fai ʻe ha taha te ne moʻui ai. Ko au Sihova. Ko e kiʻi kaveinga ʻoku ou fokotuʻu ke fakamaʻunga ki ai ha kiʻi poupou nounou pē te u fai. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko e talangofua mo e tauhi ʻo e konisitūtone ʻa e ʻOtua ʻoku mei ai ʻa e fakamoʻui. Ko e talangofua mo e tauhi ki he konisitūtone ʻa e ʻOtua ʻoku mei ai ʻa e fakamoʻui. ʻI he tohi ko ia ʻa Levitiko, ʻoku fakatefito ʻa Levitiko ki he foʻi lea ko e hā? Moʻui māʻoniʻoni. Moʻui māʻoniʻoni. Hangē ko ia ʻoku ʻasi he vahe 11 veesi 45, ke mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. ʻOku laka hake he tuʻo valu ʻa e ʻasi ʻa e foʻi lea ko e māʻoniʻoni ʻia Levitiko. Pea ko e ʻuhinga ʻo e māʻoniʻoni, ko e fakamoʻui mei he moʻui angahala. Ua, fakamavaheʻi ki he ʻOtua. ʻIa Levitiko vahe 20 veesi 26, ʻoku ʻi ai e lea ko eni: Ka te mou tāpuhā kiate au, he ʻoku ou tāpuhā, ʻa Sihova, pea kuo u vaheʻi kimoutolu mei he ngaahi kakai ke mou nofo kiate au. Ko e konga ʻuluaki ke u lea ki ai, ko e ui ke mavahe mei he moʻui motuʻa. ʻOku ou tui ʻi he talanoa ni, mou toki meʻa atu ʻo lau, ʻoku talanoa e talanoa ko eni, hangehangē kiate au ko e lava eni e taʻu ʻe taha mavahe ʻa ʻIsileli pea mei ʻIsipite. Pea nau haʻu ki he toafa, pea tō ai e folofola ko eni ʻa Sihova kia Mōsese ke fakahoko ki, ko e lao ke tauhi ki ai ʻa haʻa ʻIsileli. Pea ko e foʻi lea ko ē naʻe ʻange, ʻe ʻikai te mou tauhi ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e fonua ko ia naʻa mou mavahe mai mei ai. Mavahe mei ʻIsipite. Mou meaʻi kotoa pē he fononga naʻe fai ko eni ʻe ʻIsileli. Lahi ange pē ʻenau ʻalu, ongoʻi te nau faingataʻaʻia, ʻuna pē ʻenau moʻui ki ʻIsipite. Fēfē ʻetau fononga he taʻu ko eni? Kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni naʻe fai ʻa e uike lotu pea vela māfana. Fēfē ʻetau fononga mai he lolotonga ʻetau fononga? ʻOku kei maʻu e vela māfana ko ia? Hangē ko e malanga naʻe toki fai. Pe ʻoku tau ʻā pē he kamataʻanga, pea aʻu mai ki he vaeuaʻanga pea tau tuletule mohe kitautolu. Ko e ui ʻo e ʻaho ni, ko e ui ke hā? Mahuʻinga ke fakatokangaʻi ʻe he kaungā Kalisitiane ʻi he fononga ʻoku tau fai. Mahuʻinga ke tau mahinoʻi ko kitautolu ko e vahe. Ko e vahe kitautolu ʻe he ʻOtua. Pea kapau ʻoku vahe kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ke tau toe nofo ʻo sio ki hotau kuohili. Ke tau toe sio ki hotau kuohili. Mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi ʻetau fononga, ʻoku tau fononga ki muʻa. Ko e hā e meʻa ʻoku tau toe sio ai ki mui, ki he tūkunga ʻo ʻetau moʻui? Ko e konga hono ua, ko e ui ke fakamoʻui. Hangē pē ko e lēsoni ko ia naʻe lau maʻatautolu ʻi he efiafi ni. Talamai ko e tokotaha ko ē ʻoku ne hā? Tauhi ki he tuʻutuʻuni mo e konisitūtone ʻa e ʻOtua, ʻoku hā? ʻOku ne maʻu ʻa e moʻui. Ko ʻetau fononga ia, ʻoku mahuʻinga ke tau fakapapauʻi ko fē koā e hala ʻoku tau fou ai. ʻAmanaki ke tau tūʻuta ko ia ki he 2017. Toe lau miniti pē. Toe lau miniti pē. Talamai ʻe 2 Kolinitō vahe 13 veesi 5, ke mou sivi kimoutolu pe ʻoku mou lotu moʻoni. Ko e fakatokanga ia kiate kitautolu. ʻAmanaki ke manga hotau vaʻe ki he 2017, mahuʻinga ke tau ʻuluaki fakapapauʻi naʻa tau mavahe mei he moʻui motuʻa. Ne vaheʻi kitautolu mei he moʻui angahalaʻia. Ne vaheʻi kitautolu mei he moʻui feʻauaki. Ne vaheʻi kitautolu mei he sio kovi. Ne vaheʻi kitautolu mei he manumanu ki he koloa hotau kaungāʻapi. Ka ko e meʻa leva ke fai, Tau sivi kitautolu. ʻIkai talamai ke u sivi ʻe au ʻa e faifekau, pe ko e faifekau. Talamai ke u sivi pē ʻe au au. He ʻoku lahi ʻetau moʻua heʻetau fononga, ke tau sivi hotau kaungā fononga. Pe te ke sivi au. Mahuʻinga ke ke sivi ʻe koe koe, pe ʻoku hā, pe kuo vaheʻi moʻoni koe ʻe Kalaisi, ke ke hoko ko ʻene tokotaha ke fononga mo ia ʻi he moʻui ni. Moʻui, moʻui, moʻui ʻia Kalaisi. Mahuʻinga ke fakatokangaʻi ʻetau fononga, kaungā fononga, ʻi he fononga ʻoku tau fai, mahuʻinga ke ke ʻiloʻi kuo vaheʻi koe ʻe he ʻOtua. Kingdom Advance, kuo vaheʻi koe ʻe he ʻOtua. Fakatauange pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ke tokoni mai kiate kitautolu he fononga ʻoku tau fai, ke tau fakapapauʻi hotau ui ʻoku fai ʻi he taʻu ko eni. ʻAmanaki ke tau manga atu ki he 2017, ʻoku tau maʻu ʻa e fakamoʻui ʻia Kalaisi. Hangē ko ia ko e kaveinga mo e poupou ʻo e ʻaho ko eni. Ko e ui ke fakamoʻui. ʻĒmeni.